Yo nunca imaginé que una canción pudiera destrozar una familia. Hasta que la mía se rompió en pedazos por defender la de mi hermano. En esa noche de Zaragoza, bajo las luces parpadeantes de un bar cutre, grité su verdad al mundo y el mundo me escupió de vuelta, llamándome traidor. Maricón de mierda. Hijo de puta que arrastra la honra de los suyos. Y lo peor, mi propia sangre me dio la espalda primero. Porque en esta tierra de machos y crucifijos, amar a quien amas es un pecado que se paga con sangre. Creía que Zaragoza era mi refugio. Esa ciudad de ríos turbios y torres mudéjares que me vio nacer y me vio soñar con escenarios lejanos. Pero el destino, ese cabrón impredecible, decidió que mi hogar sería el primer campo de batalla. Me llamo Alejandro. Tengo 32 años. Y soy el tipo que sube a un escenario con una guitarra al hombro y un nudo en la garganta, cantando sobre amores imposibles que duelen como navajas. No soy una estrella. Solo un músico de bares. De esos que tocan en la Plaza del Pilar los fines de semana. Cuando el Ebro refleja las luces de la basílica y la gente finge que todo está bien en sus vidas de rutina. Mi hermano Francisco es 5 años mayor que yo. Y desde niños éramos uña y carne. Él. El serio. El que estudiaba arquitectura en la universidad mientras yo garabateaba acordes en servilletas de café. Francisco siempre fue el ancla, el que me sacaba de las broncas en el barrio obrero de Delicias. El que me prestaba su chaqueta cuando el frío de Aragón calaba hasta los huesos. Pero había algo en el que siempre supe. Aunque nunca lo dijéramos en voz alta. Sus miradas perdidas en los chicos del equipo de fútbol del Real Zaragoza. La forma en que se sonrojaba cuando hablábamos de chicas en la taberna de la esquina. Yo lo veía. Y no me importaba una mierda. Era mi hermano. Joder. En Zaragoza, donde la Virgen del Pilar vela por los pecadores, el amor no debería ser un crimen. Nuestra familia era un polvorín a punto de estallar. Mi padre, Manuel, un exobrero de la fábrica de automóviles que ahora malvivía de pensiones y resentimientos, gobernaba la casa con puño de hierro y cruces al cuello. Los hombres no lloran. Los hombres no fallan. Repetía mientras apuraba su vaso de vino tinto en la cocina humeante. Mi madre, Rosa, era el pegamento silencioso, cocinaba paellas que olían a azafrán y secretos. Y rezaba el rosario por las noches para que sus hijos no se perdieran. Tenía 2 hermanas menores, María y Lucía, que crecían entre muñecas y chismes del instituto, ajenas al volcán que bullía debajo. Todo empezó a torcerse hace 10 años. En un verano asfixiante de 2015. Francisco había terminado su carrera y trabajaba en un estudio de arquitectos en el casco viejo, diseñando fachadas para edificios que nunca vería terminados. Yo, por entonces, acababa de firmar mi primer contrato con una discográfica indie de Barcelona, un puñado de bolos por el país. Nada del otro mundo. Pero suficiente para soñar. Regresé a Zaragoza para celebrar. Con una botella de Rioja bajo el brazo y una sonrisa que no cabía en la cara. La cena familiar en casa fue como siempre, risas forzadas. Mi padre contando anécdotas de la dictadura que siempre acababan en lecciones de hombría. Mi madre sirviendo platos con manos temblorosas. Pero esa noche, después de que las chicas se fueran a sus habitaciones, Francisco y yo nos quedamos en el balcón, fumando un cigarro a escondidas. El aire olía a jazmín y a río. Y Zaragoza se extendía abajo como un tapiz de luces tenues. Ale, me dijo con la voz ronca. Tengo que contarte algo. Sus ojos, marrones como los míos,
Brillaban con un miedo que no le había visto nunca. Estoy con alguien. Un tío. Llevamos meses. El mundo no se paró. Pero mi corazón dio un vuelco. Lo abracé fuerte, riendo bajito para no alertar a nadie. Coño. Paco. ¿Y qué? Eres mi hermano. Te quiero igual. Él lloró esa noche. Un llanto ahogado contra mi hombro. Y yo juré en silencio que lo protegería siempre. No sabía que ese juramento me costaría todo. Los días siguientes fueron un baile en la cuerda floja. Francisco empezó a salir más. Con excusas vagas sobre reuniones de trabajo que mi padre olfateaba como un sabueso. Yo lo cubría, mentiras piadosas sobre amigos del conservatorio. Noches de ensayo que no existían. En el fondo, sentía una rabia sorda creciendo en mí. ¿Por qué cojones tenía que esconderse? Zaragoza no era Madrid. Con sus Pride multicolores y sus bares gays en Chueca, aquí. En la capital aragonesa. El conservadurismo se pegaba a las paredes como el musgo al puente de piedra. La gente hablaba en susurros de esos maricones que venían de fuera. Y mi padre, con su radio sintonizada en COPE, regurgitaba veneno sobre la decadencia moral. Mi relación con Elena empezó por entonces. Un bálsamo temporal. Ella era camarera en un local de tapas cerca de la universidad. Con el pelo negro como la noche y una risa que iluminaba las madrugadas. Nos conocimos en uno de mis bolos. Cuando canté una versión rasgada de La Viquina y ella me tiró una servilleta con su número. Elena era de esas mujeres que te hacen creer en el futuro, soñaba con abrir su propio restaurante. Odiaba la hipocresía de la sociedad y me besaba con una pasión que borraba las sombras. Eres un romántico empedernido, Alejandro. Me decía mientras caminábamos por el tubo. Esquivando borrachos y turistas. Pero incluso con ella. Guardaba el secreto de Francisco como una espina clavada. No quería manchar lo nuestro con el peso de mi familia. La primera grieta seria apareció en Navidad. Mi padre había bebido más de la cuenta. ¿Y durante la cena? Con el cordero asado enfriándose en la mesa. Soltó una de sus perlas, he oído que en el trabajo de Paco hay uno de esos. Ya sabéis. De los que no son normales. Menos mal que mi hijo no es como esa escoria. Francisco se puso pálido. El tenedor temblando en su mano. Yo intervine. Con el pulso acelerado, papá. Déjalo. La gente es como es. Él me miró como si le hubiera escupido en la cara. Cállate. Chaval. Tú. Que vas por ahí cantando mariconadas. No me des lecciones. Mi madre bajó la mirada. Las hermanas se removieron incómodas. Francisco me dio una patada por debajo de la mesa. Un gracias silencioso que me quemó el alma. Desde esa noche, el aire en casa se volvió irrespirable. Francisco se encerró en sí mismo. Cancelando citas con su novio. Un tipo llamado Javier que estudiaba Bellas Artes y que me caía bien por su forma de dibujar caricaturas de mi padre en las servilletas. Yo. Meanwhile. Volaba a Barcelona para grabar mi primer EP, Baladas crudas sobre Zaragoza. Sobre el Ebro que arrastra secretos y amores ahogados. En el estudio. Con el productor fumando porros y ajustando ecualizadores. Escribí Río Silencioso. Una canción sobre hermanos que se protegen en la oscuridad. No sabía entonces qué sería mi epitafio. Regresé a casa para el lanzamiento. Con copias del disco bajo el brazo.
La fiesta improvisada en un bar de la calle Alfonso se llenó de amigos. Colegas músicos y, por supuesto, familia. Francisco vino con Javier, presentándolo como un amigo del curro. Mi padre, sentado en una esquina con su cerveza, los miró con ojos de halcón. Elena bailaba conmigo, su mano en mi cintura. Pero yo no podía dejar de vigilar a mi hermano. Cuando sonó el río silencioso por los altavoces, el bar se calló un poco. Y Francisco me sonrió desde el otro lado, con lágrimas que no caían. Fue el momento más puro de mi vida. Hasta que mi padre se levantó y se fue sin decir adiós. Los meses siguientes fueron un lento envenenamiento. Mi carrera despegaba a trompicones, bolos en Valencia. Un artículo en el periódico que me llamaba La Voz Rasgada de Aragón. Pero en casa, el silencio era un muro cada vez más alto. Francisco y Javier seguían viéndose a escondidas. En moteles cutres de las afueras o en el piso que Javier compartía con otros artistas en el barrio de la Magdalena. Yo los cubría cuando podía, inventando coartadas que se volvían cada vez más elaboradas. Paco está en una exposición en Huesca. Mentía a mi madre por teléfono. Mientras Elena me masajeaba los hombros y me preguntaba por qué llevaba ojeras perpetuas. Elena empezó a sospechar. Una noche, después de hacer el amor en su pequeño apartamento cerca del Mercado Central, me miró fijamente y dijo: Ale, ¿qué pasa con tu hermano? No me mientas. Te conozco. Me quedé helado, el sudor enfriándose en mi espalda. Le conté todo. En susurros entre las sábanas revueltas, el secreto. El miedo. La rabia que me comía por dentro. Ella me abrazó fuerte, jurando que lo apoyaría. En esta ciudad de hipócritas, alguien tiene que ser valiente, murmuró. Pero su valentía tenía límites. Semanas después, cuando mi padre la invitó a una misa en la SEO y soltó un comentario sobre los vicios modernos, Elena se mordió la lengua y no dijo nada. No quiero problemas, Ale, me confesó después. Y algo se rompió en mí. Mi padre, meanwhile, se volvía más paranoico. Empezó a husmear en el teléfono de Francisco, revisando mensajes a las 3 de la mañana. Una vez lo pillé en la cocina, con el móvil de mi hermano en la mano, los ojos inyectados en sangre. Esto es por su bien, gruñó cuando lo confronté. Si es uno de esos, lo arreglo a hostias. Mi madre, testigo mudo, solo susurró: Manuel. Por Dios, déjalo. Pero él no dejaba. Y el veneno se filtraba a las hermanas. María empezó a evitar a Francisco en las comidas. Lucía preguntaba en voz baja si Paco estaba enfermo. La familia se fracturaba como una grieta en el adobe de las casas del Tubo. Yo intentaba compensar con mi música. Escribí Sombras del Pilar, una balada sobre secretos que pesan como campanas. Y la canté en un festival en el Parque Grande José Antonio Labordeta. La gente aplaudió. Pero en el backstage, Francisco me confesó que Javier quería que se mudaran juntos a Madrid. Allí es diferente. Ale. Aquí me ahogó. Le rogué que esperara, que yo hablaría con mis padres. Idiota de mí, creyendo que las palabras curan heridas supurantes. El detonante fue un sábado de octubre, con el viento del cierzo azotando las calles empedradas. Mi padre había ido a un bar de veteranos,
De esos donde se cuenta la guerra civil como si fuera ayer. Y volvió con una historia: he visto a tu hermano con un maricón en el Alfonso. Besándose como putas. No era verdad. O al menos no del todo, Francisco y Javier solo paseaban. Pero en Zaragoza, un brazo sobre el hombro es suficiente para encender la hoguera. Mi padre irrumpió en la casa como un toro, gritando improperios que resonaban en el portal. Mi madre lloraba en la cocina. Las chicas se escondían en sus habitaciones. Francisco llegó tarde, oliendo a colonia y culpa. Y mi padre lo esperó en el salón con un cinturón en la mano. Confiesa. ¡Hijo de puta!, rugió. ¿Y Francisco? Por primera vez, no bajó la cabeza. Sí. Papá. Soy gay. ¿Y lo quiero? El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el slap del cinturón contra la carne. Golpes secos, como latigazos en una procesión de Semana Santa. Yo entré corriendo desde mi habitación, donde ensayaba con la guitarra. Y me interpuse. Basta. Joder. ¿Es tu hijo? Mi padre me apartó de un empujón. Su aliento a anís quemándome la cara. Tú lo sabías. Traicionaste a tu sangre. Los puños volaron entonces. No solo contra Francisco, sino contra mí. Por defenderlo. Mi madre gritaba: Virgen del Pilar, ¡ayúdanos! Pero Dios estaba sordo esa noche. Cuando todo acabó, con la policía llamada por una vecina y mi padre esposado en el suelo, Francisco sangraba de la ceja. Y yo tenía un labio partido. Javier llegó en un taxi, pálido como un fantasma, y se llevó a mi hermano al hospital. Elena me curó en su piso, con hielo y besos salados. Tienes que elegir, Ale. Tu familia o esto. Pero yo no elegía, el lazo con Francisco era irrompible. Como las raíces del olivo en las huertas del Canal Imperial. Los días en el hospital fueron un purgatorio. Francisco, con puntos en la cara y el alma hecha trizas, me susurraba: perdóname, Ale. No quería arrastrarte. Yo le apretaba la mano, mintiendo que todo saldría bien. Mi padre pasó la noche en el calabozo por agresión. Y al salir, mi madre lo recogió como a un niño perdido. No hubo disculpas. Solo un vuelve a casa cuando estés limpio. Francisco no volvió. Se mudó con Javier, en un piso minúsculo en el centro. Y yo me convertí en el mensajero: llevaba ropa, comida, excusas. Mi música se volvió oscura, cancelé bolos. Y el productor de Barcelona me llamó quemado. Elena y yo discutíamos cada vez más: ella quería que lo dejara pasar, que priorizara mi carrera. Eres egoísta, Ale. Tu hermano no es el único en esta familia. En Navidad de ese año, la casa estaba vacía de Francisco. Mi padre bebía solo en el salón. Mi madre rezaba doble turno. Las hermanas fingían normalidad. Yo toqué en la cena una versión acústica de villancicos que sonaban a lamento. Y entonces, en un arrebato, dediqué Río Silencioso a mi hermano. Dondequiera que esté. Mi padre tiró el plato al suelo. Astillas de porcelana volando como confeti roto. Fuera de mi casa. Traidor.
No me fui esa noche. Pero supe que la grieta era irreversible. El año nuevo trajo tormentas. No solo del cierzo que azotaba los balcones como un látigo. Mi carrera colgaba de un hilo, el EP se vendía como churros en las tiendas de discos del Paseo de la Independencia. Pero los rumores corrían más rápido que el Ebro en crecida. Alejandro. El cantante que defiende a maricones. Decían en los foros de Aragón Digital. Y los bolos se cancelaban uno tras otro. Un promotor de Teruel me llamó, mira. Chaval. Eres bueno. Pero esto es un escándalo. La gente quiere música. No política. ¿Política? Joder. Solo era amor fraternal. Francisco se hundía en su propio abismo. Javier lo dejaba solo por las noches. Trabajando en galerías de arte que lo alejaban hasta el amanecer. Me siento sucio. Ale. Me confesaba en el sofá raído de su piso. Con vistas a la muralla romana. Como si llevara un cartel en la frente. Intentaba terapia en un centro LGTB de la calle San Jorge. Pero Zaragoza no era un paraíso, el estigma se pegaba como el barro de las calles después de la lluvia. Yo le llevaba cassettes con mis maquetas. Canciones que escribía en madrugadas insomnes, hermano mío. Sobre lazos que no se rompen ni con sangre. Mi relación con Elena se deshilachaba como un jersey viejo. Ella quería boda. Hijos. Una vida normal en un chalet de las afueras. No puedo competir con un fantasma. Ale. Me espetó una noche en su cocina. Oliendo a ajo y reproches. Tu hermano te está matando. Le grité que no entendía nada. Que la familia no se elige. Y salí dando un portazo. Caminé por el laberinto de las hadas en el Parque Grande. Bajo la luna que teñía los árboles de plata. Preguntándome si valía la pena. Al amanecer. La llamé para disculparme. Pero ella ya había hecho las maletas. Adiós. Alejandro. Encuentra tu verdad. Sola en la casa. Mi madre se volvió un espectro. Llamaba a Francisco. Pero colgaba al tercer tono. Tu padre está arrepentido. Hijo. Me decía. Pero sus ojos decían lo contrario. Mi padre. Meanwhile. Se radicalizaba, se unió a un grupo de defensores de la familia tradicional en la parroquia de San Cayetano. Donde predicaban contra el lobby gay que corrompía España. Me topé con él en una manifestación en la Plaza del Pilar. Carteles en mano gritando no a la ideología de género. Nuestras miradas se cruzaron a través de la multitud, la suya. Llena de odio disfrazado de piedad. No dijo nada. Pero su silencio era un puñal. Escribí mi primer himno de rebeldía esa primavera, Voces ahogadas. Una rola furiosa sobre hermanos silenciados en ciudades de piedra. La grabé en un estudio casero en el barrio de San Pablo. Con un amigo que me prestó equipo a cambio de cervezas. La subí a YouTube. Y explotó, miles de views. Comentarios de chavales de toda España diciendo gracias. Ale. Me siento menos solo. Pero el backlash fue brutal. Mi padre me desheredó en una carta notarial. Fría como el mármol de la basílica. No eres mi hijo. Las hermanas me evitaban en la calle. María incluso me bloqueó en WhatsApp. Mi madre lloraba por teléfono, vuelve. Alejandro. Arreglémoslo. Francisco tocó fondo en junio. Javier lo dejó por un pintor madrileño. Más libre. Dijo.
Mi hermano apareció en mi puerta a las 2 de la mañana. Borracho y destrozado. Con una botella de absenta en la mano. No valgo nada. Ale. Soy una vergüenza. Lo metí en la ducha. Lo sequé como a un niño. Y nos quedamos despiertos hasta el alba. Fumando en el balcón de mi piso alquilado en el Ganelo. Le conté historias de cuando éramos críos. Robando manzanas en el mercado de la Magdalena. Y por un momento. Rió. Pero al día siguiente. Intentó suicidarse con pastillas. Lo encontré a tiempo. El baño oliendo a vómito y desesperación. Y lo llevé al hospital en un taxi que parecía eterno. Esa noche. Mientras velaba su cama en la UCI. Juré que no me callaría más. Llamé a un periodista de Heraldo de Aragón. Un tipo discreto que había cubierto mis bolos. Quiero contar mi historia. Le dije. La de mi hermano. Él dudó. Es heavy. Alejandro. Te destrozará. Pero yo ya estaba roto, solo quedaba la verdad para recomponerme. Los días de recuperación de Francisco fueron un limbo. Salía del hospital con cicatrices invisibles. Y nos mudamos juntos a un piso más grande en el Arrabal. Financiado con mis royalties menguantes. Empecé a tocar en circuitos LGTB, bares en Madrid. Festivales en Barcelona. Cada canción era una catarsis. Un grito contra el silencio que nos había asfixiado. Pero Zaragoza me rechazaba, carteles vandalizados en mis conciertos. Amenazas anónimas en el móvil. Cuidado. Maricón defensor. Mi padre. Desde su trono de rencor. Mandaba recados a través de mi madre, dile a ese traidor que no pise por aquí. Elena reapareció en agosto. Con una disculpa y un ramo de girasoles. Me equivoqué. Ale. Quiero ayudarte. Volvimos. Tentativamente. Con promesas de honestidad. Pero el daño estaba hecho, sus besos sabían a piedad. No a pasión. Francisco. Meanwhile. Empezó a pintar lienzos abstractos de ríos turbulentos y figuras entrelazadas. Expuestos en una galería pequeña de la calle Mayor. Vendió uno. A un coleccionista de Barcelona. Y por primera vez en meses. Sonrió de verdad. El otoño trajo el primer golpe mediático. El artículo salió en Heraldo, Alejandro. El cantante de Zaragoza que desafía a su familia por amor fraternal. Fotos mías y de Francisco. Sonrientes en el puente de piedra. Con el río de fondo. Las redes explotaron, apoyo de activistas. Odio de trogloditas. Mi padre dio una entrevista anónima a un tabloide local, mi hijo mayor es una decepción. Defiende la sodomía contra su sangre. El titular, padre destrozado por hijo gay y su cómplice cantor. Esa noche. En un bar del Tubo. Un grupo de borrachos me esperó a la salida. Puños. Patadas. Insultos que resonaban en el callejón húmedo. Defensor de maricones. Gritaban mientras yo me acurrucaba contra el muro. Protegiendo la cabeza. La policía llegó tarde, yo acabé en urgencias con costillas fisuradas y un ojo morado. Francisco me visitó. Culpándose, todo por mí. Le dije que no. Que era por todos los que callaban. Pero en el fondo. El miedo se instalaba, cuanto más podía soportar. El ataque en el callejón fue el punto de no retorno. Un baptismo de fuego que me dejó cicatrices en la piel y en el alma.
Zaragoza. Mi musa y mi verdugo. Se volvió un laberinto de sombras donde cada esquina ocultaba un juez con botella en mano. La policía archivó el caso como pelea de bar, sin testigos dispuestos a hablar. Mi madre vino al hospital, con un crucifijo apretado en la mano y lágrimas que no caían. Hijo, vuelve a casa. Tu padre está mal. Mal. La palabra más eufemística del mundo para un hombre que se pudría en su propio odio. Francisco y yo nos convertimos en parias solidarios. Él dejó el estudio de arquitectura, no aguantaba las miradas de sus jefes. Los susurros en las pausas para café. Me miran como si fuera contagioso. Me dijo mientras empaquetaba sus maquetas. Se volcó en la pintura, creando series de exiliados, figuras borrosas en paisajes aragoneses, con colores que sangraban como heridas abiertas. Yo, por mi parte, rechacé bolos en Aragón, mejor Madrid, donde el Pride me abrazaba como un amante efímero. Allí, en garitos de Malasaña, cantaba voces ahogadas y la gente lloraba conmigo, coreando que el amor no tiene fronteras. Pero cada tren de vuelta a Zaragoza era un recordatorio, mi raíz estaba podrida. Elena se quedó. Pero era un amor a medias. Íbamos a terapia de pareja en un centro de la calle San Blas, donde una psicóloga con acento andaluz nos desentrañaba como cebollas. El trauma familiar es un monstruo compartido, decía. Elena confesaba su miedo a perderlo todo si nos casábamos, yo. Mi rabia por no poder proteger a todos. Hacíamos el amor con urgencia, como si fuera la última vez. Pero las grietas se ensanchaban. Una noche, después de un concierto en la Latina, la pillé besando a un roadie en el backstage. No gritamos, solo nos miramos. Y supimos que era el fin. No te merezco, Ale, murmuró. Y yo no te retengo, respondí, saliendo a la lluvia madrileña que lavaba el asfalto pero no el corazón. Sola, me hundí en la música como en un opio. Escribí un disco entero. Verdades rotas. 15 pistas de drama crudo, desde la paliza de mi padre hasta el silencio de mi madre. Pasando por el amor prohibido de Francisco. Lo grabé en un estudio de Poblenou, con músicos que entendían el peso de los secretos. El primer single, Hermano Sangrante, salió en primavera de 2017. Y escaló listas indie. Críticas en El País me llamaban el Dylan aragonés con cojones, haters en Twitter. El maricón que traiciona a su padre. Mi padre respondió con una demanda, difamación. Decía, por manchar su honor. El abogado, un amigo de la familia que aún me hablaba, me advirtió, retira la canción. Ale, pierdes tú. No la retiré. En cambio, organicé un concierto benéfico en el Teatro Principal de Zaragoza, recaudando fondos para la FELT. El cartel anunciaba, Voces por la Igualdad. Vendí entradas como churros. Pero la víspera, anónimos amenazaron con boicot. Aún así, el día llegó, mayo, con el sol calentando las piedras del casco viejo. Francisco estaba en primera fila, con un lienzo nuevo bajo el brazo. Un regalo para mí, 2 figuras entrelazadas bajo la basílica. Titulado Raíces. Elena vino, con un vestido rojo que dolía verla. Y se sentó al fondo, aplaudiendo en silencio.
El teatro estaba lleno. Un mar de caras expectantes, activistas con banderas arcoíris. Curiosos del barrio. Incluso alguna hermana mía, María. Con la cabeza gacha. Abrí con río silencioso. Voz temblorosa al principio. Ganando fuerza como el viento del Moncayo. La gente cantaba. Lágrimas colectivas. Entonces, en el encoré, anuncié, esta es para mi hermano Francisco. Y para todos los que nos obligan a escondernos. Hermano sangrante retumbó en los altavoces. Letras que cortaban como vidrio, tu sangre en mis manos. Padre. Barra diagonal pero tu odio en tu tumba. El público enloqueció, aplausos que sacudían las vigas. Pero fuera. El infierno. Mi padre había movilizado a su grupo, una turba de 50. Con cruces y megáfonos. Gritando pecadores al fuego, y Alejandro traidor. La policía formó un cordón. Pero no antes de que volaran huevos y botellas. Francisco y yo salimos por la puerta trasera. Escoltados. Pero un tipo se coló, un puñetazo en la mandíbula que me tiró al suelo. Por tu padre. Escupió. Sangre en la boca. Sabor a hierro y derrota. En el coche. Francisco sollozaba, para. Ale. Basta de esto. Pero yo sabía que parar era rendirse. El escándalo saltó a nacional, RTVE cubrió la batalla familiar en Zaragoza. Con entrevistas a mi madre que lloraba pixelada. Solo queremos paz. Decía. Mi padre. En un bar de Delicias. Soltó, ese chico no es mi sangre. Defiende la abominación. Las hermanas se dividieron, Lucía me mandó un mensaje, lo siento. Hermano. María se alineó con el patriarca. Mi carrera. Paradoxalmente. Despegó, ofertas de sellos Myers. Tours por Europa. Pero el precio era alto, dormía con pastillas. Pesadillas de cinturones y ríos rojos. Francisco encontró un terapeuta que lo ayudó a reconstruirse. Empezó a salir con un chico de Valencia. Un profesor de historia llamado Miguel. Que lo trataba como a un rey. Por fin alguien que me ve. Me dijo en una cena en el mesón del diario. Con el aroma a ternasco asado envolviéndonos. Yo sonreí. Pero envidiaba su paz incipiente. Mi soledad era un compañero fiel, noches en el piso. Guitarra en mano. Componiendo himnos que no curaban. El clímax se gestó en Navidad de 2017. Mi madre organizó una reconciliación, cena en casa. Con luces tenues y olor a turrón. Por las niñas. Suplicó. Francisco accedió. Con condiciones, sin Javier. Sin política. Yo fui. Con el corazón en un puño. Mi padre nos recibió con una palmada en la espalda demasiado fuerte. Ojos que no miraban. La mesa era un campo minado, conversaciones sobre el tiempo. El Real Zaragoza. Todo menos lo obvio. Entonces. Con el postre. Mi padre levantó la copa, por la familia. Que Dios nos guíe. Francisco. Con voz firme. Replicó, por la familia verdadera. Papá. La que ama sin condiciones. El silencio fue un trueno. Mi padre se levantó. La silla cayendo con estrépito. Fuera. Los dos. No hubo golpes esa vez.
Solo palabras que cortaban más hondo, sois una vergüenza. Muerto estaré antes de veros aquí. Mi madre gimió. Las hermanas huyeron a sus habitaciones. Salimos a la noche zaragozana. Nieve ligera cayendo como ceniza. ¿Y en el coche? Francisco rompió, lo perdí para siempre. Yo lo abracé, jurando que él era mi familia ahora. Pero el vacío dolía como una herida fresca. Después de esa Navidad fallida, el vacío se convirtió en un abismo. Zaragoza, con su mezcla de barroco y modernidad, se sentía como una cárcel dorada, las torres de la basílica me miraban con reproche. El Ebro fluía indiferente llevando mis secretos río abajo. Mi disco Verdades Rotas salió al mercado en febrero de 2018. Y fue un bombazo, número 1 en iTunes España. Giras agotadoras por Latinoamérica. Cantaba en Buenos Aires bajo un cielo estrellado. En México con mariachis de fondo. Pero cada verso era un eco de Zaragoza. De la casa donde crecí y que ahora me escupía. Francisco floreció en la adversidad. Su exposición de exiliados en una galería de la calle Espoz y Mina atrajo críticos de Madrid, vendió piezas a coleccionistas que veían en sus trazos el dolor de una generación silenciada. Miguel. Su nuevo amor. Era un bálsamo, paseos por el monte de las Torrecillas. Cenas caseras con vino de Cariñena. Me hace sentir normal. Ale. Me confesaba en nuestras noches de hermanos. Compartiendo una botella en mi piso. Yo celebraba por él. Pero mi propia vida era un caos, affairs fugaces con fans en hoteles impersonales. Resacas que borraban nombres pero no rostros. Mi padre enfermó en primavera, un infarto que lo dejó postrado en la cama del hospital clínico. Mi madre me llamó histérica, ven. Alejandro. ¿Es tu padre? Fui. Con el estómago revuelto. Encontrándolo pálido contra las sábanas blancas. Tubos serpenteando como venas artificiales. No hablamos, solo nos miramos. Dos extraños unidos por la sangre y el rencor. Francisco se negó a ir, no después de todo. Mi madre mediaba. Susurrando plegarias a la Virgen. Las hermanas rotaban turnos. María arrepentida en silencio. Lucía mandándome mensajes de apoyo. Salí de allí con una culpa nueva, ¿podía odiar a un hombre moribundo? El tour me salvó y me destruyó. En Bogotá. Un concierto masivo donde grité por mi hermano gay. Por todos los silenciados. La multitud rugió en éxtasis. Pero en el hotel. Solo. Lloraba por el padre que me enseñó a montar en bici en las rondas de la ciudad. Por la madre que ahora envejecía sola. Elena reapareció en un email, te vi en la tele. Estoy orgullosa. Pero duele. Respondí con una canción inédita. Adiós a las sombras. Que incluí en la edición deluxe del disco. De vuelta en Zaragoza en julio. El calor era un horno que cocía los resentimientos. Organicé un meet y greet en un café del Mercado Central. Firmando discos para chavales con ojos brillantes. 1. Un adolescente de Delicias con el pelo teñido de azul. Me abrazó, gracias por darme valor. Mi familia no sabe aún. Le di mi número. Un salvavidas anónimo. Pero la euforia duró poco, esa noche. En un after en el 8:30. Un excompañero de mi padre me acorraló en el baño, tu viejo se muere por tu culpa. Cabrón. Puñetazos. Sangre en el azulejo. Seguridad echándome como a un perro. El clímax estalló en agosto. Durante las fiestas del Pilar.
Zaragoza bullía, gigantones bailando. Fuegos artificiales iluminando el cielo como promesas rotas. Yo estaba programado en el escenario del ayuntamiento. Un honor que me costó años de sudor. Francisco y Miguel en primera fila. Mi madre invitada por Lucía. Sentada rígida entre la multitud. Abrí con río silencioso. Voz ronca por el polvo del verano. La gente cantaba. Un mar humano ondeando banderas. Entonces, anuncié el encore, esta noche. Dedico a mi familia. A la que me dio vida. Y a la que elegí. Hermano sangrante retumbó. Y en el puente tu odio nos ahoga. Padre. Barra diagonal, pero el amor nos salva. Vi a mi padre en las sombras del público. ¿Cómo? Mi madre lo había traído. En silla de ruedas. Con una manta sobre las rodillas. Sus ojos, hundidos por la enfermedad, me perforaban. No aplaudió, solo miró. Y en esa mirada había algo nuevo, no odio, sino vacío. Cuando acabé, el público estalló. Pero yo bajé del escenario temblando. Me acerqué a él. Micrófono en mano aún. El sudor pegándome la camisa. Papá. Dije. Voz amplificada para toda la plaza. Esto es por Paco. Por mí. Por nosotros. El silencio de la multitud fue ensordecedor. Mi padre abrió la boca. Pero solo salió un jadeo. Hijo. Lo siento. 3 palabras. Frágiles como humo. Mi madre lloró. Francisco se acercó corriendo. Tomándole la mano. No fue un abrazo épico. No lágrimas de película, solo un roce. Un reconocimiento tardío. La plaza aplaudió de nuevo. Pero para mí. El mundo se redujo a ese círculo, padre. Hermano. Madre. Yo. Heridos. Pero juntos por un instante. Pero la verdad no cura de un día para otro. Mi padre empeoró esa noche, el estrés. Dijeron los médicos. Murió 2 semanas después. En una habitación que olía a desinfectante y arrepentimiento. El funeral en la parroquia de Santa Engracia fue un circo de hipócritas, su grupo rezando por su alma. Yo al fondo con Francisco. Miguel apretándonos los hombros. Mi madre nos abrazó al final. Susurrando, vuestra padre os quería. A su manera. No lo creí del todo. Pero lo acepté. El backlash fue feroz, medios conservadores me llamaban parricida emocional. Fans me defendían en hilos interminables. Cancelé el resto del tour. Refugiándome en el piso con Francisco. Escribimos juntos una canción. Pilar de luz. Sobre perdón a medias y raíces que brotan de la tierra removida. La grabamos en acústico. Solo guitarra y voz. Y la subimos a redes. Millones de views. Un himno para los heridos. Elena volvió una última vez. En otoño. Cásate conmigo. Dijo. Pero yo negué con la cabeza. No soy el mismo. Eli. Y tú mereces paz. Nos despedimos con un beso casto. En el puente de piedra. El río testigo de amores que se van. El invierno de 2018 fue un renacer lento. Como la niebla que se levanta del Ebro al amanecer. Zaragoza.
con su manto de escarcha en las plazas. Parecía perdonarme, toqué en el Principal de nuevo. Sin incidentes. Con un público que cantaba mis verdades como propias. Francisco y Miguel se mudaron a un piso luminoso en el barrio de la universidad. Con vistas a la fachada renacentista de la basílica. Él exponía en Madrid. Yo giraba por Europa, Berlín. Donde canté en un club queer bajo luces neón. París con su Sena que me recordaba al río de casa. Mi madre se transformó. Vendió la casa de Delicias, demasiados fantasmas. Y se instaló en un apartamento cerca del nuestro. En el centro. Cocina paellas los domingos. Invita a las hermanas. Que ahora vienen con novios y preguntas tímidas sobre cómo está Paco. María se disculpó en una carta larga. Manuscrita en papel de carta con aroma a lavanda, fui cobarde. Hermano. Pero te quiero. Lucía. La pequeña. Se unió a un colectivo estudiantil LGTB. Y me mandaba memes de mis canciones remixadas. Escribí la verdad que canté. El cierre de mi ciclo, una balada épica sobre el viaje desde el secreto al grito. Con coros de chavales de Zaragoza que grabamos en una tarde de risas y cervezas. El disco salió en 2019. Con portada de un lienzo de Francisco, yo en un escenario improvisado en la Plaza del Pilar. Micrófono en alto. Él a mi lado con paleta en mano. Críticas lo llamaron obra maestra del drama español. Y gané un Goya a la mejor canción original por la banda sonora de una peli indie sobre coming out en provincias. Pero la fama trae sus demonios. Entrevistas en El Hormiguero donde Jorge Javier me pinchaba, arrepentido de exponer a tu familia. Respondía con honestidad cruda, no. El silencio mata más que las palabras. Fans me paraban en la calle Coso. Abrazos que sanaban. Pero también cartas anónimas, tu padre se revuelve en la tumba. Las ignoraba. Enfocándome en lo real, un nuevo amor. Un periodista catalán llamado David. Con ojos verdes y una risa que desarmaba. No era pasión arrolladora. Sino calma, cenas en el Vado Rey. Paseos por el Canal Imperial. Sexo lento que borraba cicatrices. Francisco se casó con Miguel en una ceremonia civil en el ayuntamiento. En junio de 2020. Con la pandemia acechando pero el amor desafiándola. Yo fui padrino. Cantando Hermano mío en un jardín privado del Parque Grande. Con solo 20 invitados enmascarados. Mi madre leyó un poema. Voz temblorosa, en la sombra del pilar. Encontramos luz. Lágrimas. Risas. Cava que sabía a victoria. La pandemia nos golpeó como a todos, conciertos cancelados. Expos canceladas. Pero nos unió más. Escribimos un libro juntos. Voces del Ebro, mis letras. Sus dibujos. Una memoria compartida de dolor y redención. Se vendió bien. Traducido al catalán y al inglés. Inspirando documentales en TVE. Mi madre. Envejecida pero serena. Lo lee en voz alta por las noches. Rezando menos y abrazando más. Hoy. En 2025. Zaragoza es mi hogar reconciliado. Toco en el Low Festival de Benidorm. Pero siempre vuelvo al río. Guitarra al hombro. Componiendo sobre lo que queda, amores que perduran. Heridas que cierran. Francisco espera un hijo con Miguel. Adopción en marcha. Y me llama tío Ale, con una sonrisa que borra 10 años de oscuridad. Mi madre cuida rosales en su balcón. Y las hermanas traen sobrinos que corretean por la casa.
Ajenos al pasado. A veces. En noches de cierzo. Camino por el puente de piedra solo. El agua negra reflejando estrellas. Pienso en mi padre, no lo perdono del todo. Pero entiendo su cárcel. Su machismo heredado como una cruz pesada. La verdad que canté no fue venganza. Sino liberación. Para él. Para Francisco. Para mí. ¿Y si el silencio hubiera ganado? Seguiríamos fingiendo. ¿Pudriéndonos por dentro? No lo sé. Solo sé que en esta ciudad de piedra y río. El amor galle. Recto. Fraternal es el único puente que no se rompe. Y yo. Alejandro. Sigo cantando. Voz ronca contra el viento. Porque la verdad. Una vez dicha. Ya no se calla.